He angka pelakor, tangihon hatangkon. Na saleleng on malas da mambahas taringot di angka parngoluon ni jolma, malas. Tarlobi mambahas pelakor, magigi au. Molo hubege hata pelakor naeng muta au. Holan hubege pe nga naeng muta au. Lam mambahas i ma, malas da mambahas i. Alai sahali on ingkon hubahas jo on tu hamu saluhutna na merasa dirina sebagai pelakor. Molo pelakor on sasintongna nian bahasa modern do on. Ai kasar hian do bahasa on. Kasar do bahasa on. Alai anggo sada bagasan tingki on ingkon hubahas jo tu ho on. Ingkon hubahas jo tu ho on. Ho nga melakuhon kesalahan besar. Jadi pangidoanku tu hamu angka pelakor i, unang be baen hamu kesalahan na lebih besar sian kesalahanmuna sebelumna. Logika jala wajar do jolma marsala di angka ari-ari naung salpu i. Sebagai jolma hita, pasti do hita ihasala. Alai hudok tu hamu, hupasingot hamu. Molo nga dibuat hamu tindakan sebagai pelakor, otomatis on suatu kesalahan besar. Saleleng ni ngolu ingoton ma on. Alai asa mago kesalahanmuna i, asa sosa kesalahanmuna i, unang be baen hamu kesalahan na lebih balga sian kesalahan sebelumna naung dilakuhon hamu. Lapatanna, nga saut be hamu tu sisa-sisa, ai sisa do i. Sisa-sisa do na tu hamuna i, sisa-sisa ni istri pertama. Lobi-lobina ma di hamu naung giakan do di bariba on, ditampuk hamu gabe tu hamu imana. Jadi lobi-lobi do i, sampah nami do i. Sampah ni istri pertama do i. Jadi nga hot be hamu rap dohot sampah nami i. Sampah nami i, lobi-lobi nami i. Alai unang ulahon hamu be kesalahan na lebih balga. Mencampuri urusan ni istri pertama, ndang boi. Mencampuri kehidupan ni istri pertama, ndang boi. Tarlobi sahat-sahat tu gelleng ni istri pertama, ndang boi. Unang tambai hamu dosamuna da. Asa boi sesa dosamuna na parjolo i. Huakui do i, di tingki i hamu nga silap hamu mambuat keputusan i. I ma na didokkonna ndang sitodo turpuk. Alai unang sai tambai, ditambai hamu kesalahan i. Nikmati hamu ma lobi-lobi i. Nikmati hamu ma uta-uta nami i. Nikmati hamu ma sampah nami i. Dos rohamuna disi. Hami, hudok ma jo hami, au selaku posisi istri pertama, naung gialan do hami disi. Naung mulai do giakan hami disi. Ai mulai ndang laku nami i. Makana hubuat hami tindakan. Jadi lobi-lobi nami i malo-malomu ma. Malo-malomu ma songon dia mambuat roha ni lobi-lobi nami. Alai mangido au gomos tu hamu. Unang sai singgung-singgung hamu hami, sonang hami, alai disuntik hamu. Aman do hami, sai ditusuk hamu. Molo huladeni hami hamu, hami ma na umloa sian hamu. Alai laho pistar hami sian hamu sioto-oto i. Sioto-oto i, i ma siallang uta-uta i. Umpistar hami. Hupatalo hami roha nami. Alana boasa, adong do di hami komitmen. Anakkon nami on nama di hami. Hagabeon nami on nama di hami. Ndang songon ho, holan sisa jongkal i do na porlu di ho. Jotjot do mambuat keputusan na sala. Dibolongkon ho hagabeonmu holan ala ni sisa jongkal i. Nga gabe ho maranak marboru. Dibolongkon ho i holan ala ni sisa jongkal i. Ai sisa jongkal i do na mohop di ho. Molo hami daong, ndang i na mohop di hami. Hagabeon nami i naeng do perjuangkonon nami. Hupatogu hami haporseaon nami. Hutogar-togari hami pingkiran nami. Hupabulus-bulus hami. Hupalempang-lempang hami. Ndang na so adong beban nami, adong. Alai fakta ma on mandokkon. Fakta. Istri pertama lebih tegar daripada istri kedua. Alana aha? Hagabeon on ma mambaen hami sabar, mambaen hami taba. Alana marhasohotan pe hami tu portibi on, hagabeon do na huparsinta hami. Jadi molo dung do gabe iba, asi roha ni Tuhan, patuduhonon ni Tuhan do tu iba dalan. Jadi hudok ma tu hamuna da, angka siallang utahuta nami i da, angka sibondut lobilobi nami i, angka sitampung sampa nami i, pauba pangalahom. Nga mambuat kesalahan ho na masa i, unang baen kesalahan yang kedua da. Unang baen kesalahan na lobi balga tu dirim. Asa malum, asa sesa dosami, asa lupa pangalaho na sala na binaenmu di tingki i. Molo tu angka na merasa naeng tersinggung hamu, boi ma tersinggung. Hujalo do singgung-singgungmuna i da. Na son ma ho tu angka pelakor, asa hudok tu ho. Na son ma ho tu angka pelakor, ndang margabus ahu mandokkon i. Hudokkon ma hatangkon tu hamuna, tanggung jawab ma mandokkon i, asa diboto rohamu. Molo pelakor nunga, on ma ho. On.